alami ya. Saya pernah batuk, pernah batuk tuh 6 bulan, setengah tahun. Jadi waktu itu tuh saya bingung, saya udah ke dokter, saya bingung terus gimana caranya agar batuk saya cepat sembuh. Terus saya punya ide, saya minum daun sirih selama 1 minggu. Awal pertama itu saya hanya meminum 9 lembar, saya rebus, kemudian saya jadikan airnya 6 gelas. Jadi pagi saya minum 2 gelas, siang 2 gelas, terus malam 2 gelas. Kemudian hari kedua saya rebus 9 lembar lagi sama. Hari ketiga udah saya kurangi jadi 7 lembar. Terus hari paginya 2 gelas, siangnya 1 gelas, terus 1 gelas malamnya. Terus kemudian sampai hari ke-7 saya hanya meminum itu per hari hanya 3 gelas, pagi, siang, dan sore. Selama 1 minggu itu batuk saya langsung reda, sembuh ya. Karena daun sirih itu sangat bagus untuk mengobati lendir-lendir karena antiseptik, untuk keputihan juga, untuk radang-radang atau bakteri yang ada di tenggorokan dalam perut juga bisa hilang. Selamat mencoba ya.